Assammik arsartartut kattuffianninngaanniit Aputsiaq Jonathansen. Una unammineq siulliutilaariarutsigu K-33 ippassamut sanilliullugu sunaana ullumikkut allaanerussutigigaat. Ullumikkut ataqatigiissumik arsarluarnerupput, aamma forsvarimi takusinnaavarput aalasoorujussuusut taavalu siusinaarlutik unitseqattaarpaat. NÛK-kkut pulaniarsarisaqattaarlutik taamaalillutik marlukkaarlutik imminnut ukioqatigiillutik unitsitsisaqattaarput, kusanartorujussuarmik. Ippassaq immaqa qiimassuseq taanna atunngisartik ullumikkut K-33 atunnguatsiarpaa. Assut malunnarpoq soorlu aamma ippassaq timeout-eramik sungiusaasuata Mia eqqaanikuusaa. Forsvarimiluunniit unitsikkaangatsigit nuannaartassaagut. Soorlu ullumikkut takuippoq aamma taanna. Forsvarimi unitsitsiunik tamarmik nuannaassapput, målerunik tamarmik nuannaassapput. Takusinnaavarput aamma bænkimik aamma taamatut nuannaaqataasut. Taakku isumaqartorujussuupput massakkut ingiaqataanerani. Nuuk siuarneruniassaguni mumereernermut qanoq iliortariaqassava? Takusinnaavarput angrebimi pulaniaannaavissut. Naak silataani måleriallaqqittoqaraluarput Tippukkut Kristinakkut silataani måleriallaqqissorujussuupput. Pulaniaannaavimmini nerminni taanna ajornartorsiutigivara målernavernertik. K-33-kkut ataasiakkaat marlukkaarlutik tioqqaasaqattaarput. Taamaalillutik silataanilluunniit misiliaraanerusariaqarput aamma NÛK-kkut. Una aamma utaqqisinnaassuseq, arsaq immaqa marloriarlugu pingasoriarluguluunniit sanimut naallugu ingerlaarteqattaalaariarlugu taassuma atornerunissaa qanoq isumaqarsinnaava uani unamminermi Nuuk eqqarsaatigalugu? Isumaqangaatsiarpoq. Aamma uani takuarput første halvleg-imi anden bølge tungaanut kontrariaqattaaraluarput iluatsinngitsumik. Taava eqqarsaqqittaarput ilumut taanna atuinnassanerlugu. Imaluunniit eqqissillutik oqarnittut utaqqisinnaassuseqarlutik periarfissat takkunnissaannik saassussillutik. Taava una unammineq qanoq inerneqarumaarnersoq nalugaluarparput kisianni assersuutigalugu Nuuk ajugaassaguni finalimut aqqutaani qanoq inissisimalissavat? Tassa uani 2 point atorfissaqartippai Nuuk finalimut anngutissaguni. Taava apeqqutaalissapput uani soorlu holdfællesskabikkut GSS-ikkut unamminerat qanoq inerneqarumaarnersoq. 2 point atorfissaqartippai Nuuk. Taanna eqqulaarutissaanngilaq, aamma pinngitsooratik pisariaqarpaat, taanna eqqartussagaat pinngitsoorani pissaaq. Pointimik ataasiinnaassappat. Pointimik ataasiinnaassappat inissinnissaq pissanganartorujussuanngorsinnaavoq. Aamma holdfællesskabi GSS-illu inernissaat soorunami apeqqutaassaaq, aamma soorunami aamma K-33 holdfællesskabilu. Taamaattumik puslespillinngorujussuarsinnaavoq una arlaannik inerneqarataassappat K-33 ajugaalluni imaluunniit naligiillutik. Tassa inuusuttaat K-33-miut taanna qiviariarutsigu nukarlersarinnguatsiarpaat Aala Bibi Knudsen 16-iinnarnik ukiulik. Inersimasunut Appakaapput muminnissaq sioqqullugu takutilaat taanna assersuutigiinnarsinnaavarput, illit qanoq ilersinnaaviuk? Pissangagisimavara inersimasunut ilaanassaaq, ukunani inuusuttuni takusariarlugu soorlu ukioq kingulleq GM-eqarmat U16 Sisimiuni takutitsilluartorujussuuvoq årets spillerinngorluni, topscorerinngorluni. Aamma ukioq manna U19-ini, U20-ni Maniitsumi aamma takutitsilluartorujussuuvoq iligiinni. Taava pissanganarsimavoq inersimasunut qanoq akiuussinnaatiginera, kisianni massakkut ullumi soorlu kamp takutitaa NÛK-mut kusanartorujussuuvoq taavalu siunissami pissanganassilluni malinnaaffiginissaa pikkoreqaaq. Taava qanoq eqqoriarsinnaaviuk Jørgen Isak Olsenip arsartunut iluarsiniagassatat suummita eqqartorpai taqqama? Aamma siullermik forsvari. Aallartikkamik 3-2-innarlutik iluatsinngitsumik. Taanna aaqqittariaqarpaat, tassanngaanniillu aamma angribi utaqqisinnaassuseqartumik periarfissat utaqqillugit. Taavalu naluara una forsvarerlualeraangat kontra aallartissanersut. Taanna pissanganassaaq takussallugu. Minutsit immaqa 15 kingulliit aallartippat, immaqalu minutsit 10 kingulliit. Qasujaassuseq minutsit taamaasineranni qanormita apeqqutaatigilissava? Apeqqutaangaatsiartarpoq, soorlu oqartarpugut 40 minutsit ingerlareerpat qasujaalluseq takkukkiartornerani pissanganassaaq K-33-kkut qanoq issanersoq qasujaassutsikkut eqqarsartariaaserput aamma allanngortarami qasulernikkut. Taamaattumik K-33 pissanganassaaq qanoq malinnaatigisinnaanerat, qanorlu sungiusarluartigisimanersut imatut nalugatsigu pissanganarpoq 60 minutsit ilumut taamatut håndboldersinnaassanersut. Taava aamma uku naammasseriarpata angutit unamminissaat aamma pissanganartorujussuusinnaavoq, Nagdlunguaq aamma Aqissiaq unammisussaapput. Tamarmik pointinik pisariaqartitsipput. Aqissiaq pointinngereernikuuvoq aamma Nagdlunguaq. Unammineq taanna unammersuarnerup ingerlaqqinnissaanut qanormita pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarnerpaat tassa taakkuusarput, angutini oqaannaraanni ippassaq GSS takoreerparput, 4 pointeqqavoq, kampi ataaseq amigaatiginnarpara finalimut angutilluni. Taava ukua kisiat pingasut NÛK, Aqissiaq, Nagdlunguaq imminnut unammisorujussuussapput pointinnginnerata tungaatigut. Taamaattumik massakkut unamminissaa pingaartorujussuuvoq. Ippassarlu unamminermi takusatsinni Aqissiaq aaqqitassaqarpoq forsvarimi ingasattumik. Holdfællesskabit 28-qarput, taavalu kisianni Aqissiaq 46-qarpoq. Angrebimi immaqa ajornartorsiuteqanngillat, kisianni forsvarimi aaqqitassaqarpoq. Aaqqissinera pissanganassaaq una kampi. Unammineq qanoq timikkut sakkortutigissagunarpa, angutit unamminissaat uku arnat unammisut malinnaaffigisugut naammasseriarpata? Pissanganassaaq, sakkortoriaannaapput. Ukua ingammik qatanngutigiit forsvarernera qanoq inissisimanersoq aammalu Nagdlunguarmiut forsvarimi. Uku pinnguatsiarpatit Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann. Aap, taakkua pivakka. Taavalu aamma illuatungaani nalunngilarput Nagdlunguaq aamma sukataaraangamik sukataartartorujussuaq, forsvarerluartartorujussuarlu, Milaanip qanoq aqutsisinnaatissineraat forsvarini pissanganassaaq. Taava tassa ukua unammisut iseriartungaalerput K-33-mitta Jørgen Isak Olsenip eqqartugaa eqqoriakanneroorput, taakku isileriarmata taakku saaginnassavakka. Aputsiaq, qujanaq. Ualu qujanaq. Taava tassa K-33-miut aqutsisuat Mia Egede Rasmussen oqaaseqartilaassavarput mumereernermi minutsit 30 kingulliit qanoq atorniarneraat paasiniaaffigilaassagatsigu. Nuummiut suli arsarfimmut isinngillat, K-33-miut siulliullutik maanga sassareerput. Mia Egede Rasmussen maanga qanilleriarpat oqaaseqartilaassavarput mumereernermi minutsit 30 kingulliit qanoq atorniarneraat muminnermi. Nuuk 15-eraaqqavoq, K-33-miut 14-eraaqqasut. Mia, ippassarmi arsartutit qiimaneroqquseqaat, muminnermi suut eqqartorpisiuk? Tassa taamatut arsarnerput ingerlatiinnassavarput, massakkut naggataatigut malunnartumik NÛK stressernerani uagut aamma stresseqataalersoortaratta. Tassunga uagut aamma inissinnaveersaassuugut, arsarnerput ingerlalluartut taakku atatiinnarniarsaralugit. Forsvar aamma tassa taanna ingerlatiinnassavarput taamatut. Ippassaq qiimassuseq taanna ujartoqattaakkat, soorluuna ullumikkut nuisimasoq? Ullumikkut marloriaammik pingasoriaammilluunniit tassa nuisimavoq. Nuanneqaaq. Unammilluarisi. Qujanarsuaq. Taavalu aamma Nuup sungiusaasua Jørgen Isak Olsen maanga arsarfimmut isereermat oqaaseqartilaassavarput. Erni, Jørgen Isak Olsen, målinik ikiassutaasoq ataaseq muminnermi minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisi? Siullertut arsarnianngilagut, maannakkut kukkunerpassuagut, stressernerpassuagut taakku unitsittariaqarpagut. Eqqissilluta arsassaagut nammineq arsariaaserput malillugu, periuserput malillugu, temporput malillugu. Tassa allamik suliassaqanngilagut, taavalu målini arsat isertussaanngitsut isertinnagit. Aamma saassussinerit soorlu sivikerattaartut isertitseriarnissaannut periarfissarsiulerneq. Aamma sivikippallaarujussuaramik taamaammat sivisunerusunik saassussinerit ingerlatissavagut, nammineq arsarnerput systemillu taakku sammisartakkagut atorlugit. Unammilluarisi. Qujanaq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Aajukulu tassa immikkoortup aappaa aallarteqqammerpoq. Uani kisianni oqarsinnaavugut malippallaanngilaa taanna Ernip, Jørgen Isak Olsenip eqqaasaa sekundit 30-unngitsut ingerlaannaq isertitseriarput iluatsinngitsumik. Aamma taama sivikitsigivoq K-33 saassussinera. Kisiannili arsaq utersaarnerani Nuunu Maria Lukassenip tiguaa siulliuffigalugu isertillugulu arsaq annagaluarpaat. Immaqa oqarsinnaavugut minutsit 30 siulliit ingerlareerneranni iligiinni immaqa piareersimanerpaatut taasinnaasarput Nuunu Maria Lukassen. Isertitai maannamut arfineq-marluusut. Unamminerup taamatut massakkorpiaq inissisimanerani pingaarutilerujussuupput. Taamaappoq. Tassa. Karla Dikam isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngilaarlugu arsaq tunuatungaanut pimmat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqareersoq maannakkut. Unammineq ingerlaqqissinnaalerpoq. Nuuk 16-erpoq. K-33 14-erarluni. Takussavarput sunamita tunioraatigiaaseq misiligarniarpaat. Dommerit tallini kivingaalissavaa susoqarpallaanngitsoq tunioraanneq sivitsulermat. Arsaq sanaatigut animmat Nuuk arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Taamaasilluni dommerit tali kivissimaneqartoq aqqarpaat taamaassillutillu aallaqqaataaniit saassussisinnaanngorput. Sivikippoq aamma. Ja. Aatsaannaq Nuuk periarfissarsiulernissaata tungaanut tunioraanneq. Aila Bibi Knudsen. Pakaatingajaavippoq. Ja. Suuni aamma immikkoortumi siullermi malunnarpoq Nuup isaatitsisorisartagaa seeqquiarnikuugami Aviana Kaajammat. Aap. Tassani malunnarpoq una saassusseriaasiat allanngorsimasoq. Taanna amigaatiginerani. K-33 isertitseraluarpoq målillu qulaallugit. Minutsit pingasut ingerlareerikatapput målernermi. Aamma sivikippoq. Suli periarfissannguinngitsoq. Tassa taanna. Immaqa sungiusaasuat qanoq eqqarsassanerpoq. Taanna stresserneq. Suu. Arlaatigut. Bjarne Tobiassen isertitserialersorlu. Ja. Apunnguatsiaramik taamaattumik. Seeqqumigut annerpasikkami. Aniartortussaarpasippoq. Ja. Uggornarpoq. Aallartilluaruttorluni. Taamatut pisoqartarnera. Nillusapallattariaqassavaat, pullattorujussuanngupallassinnaasarami taamatut nukilinerinnaagaluartorluunniit. Ikast, K-33-mut. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq qanormita atorluarsinnaassavaat. Tunniuteriagaq Nuummiut assersuisuisa eqqumaffigivaat. Jørgen Isak Olsenip ikinnerutikkusutai. Ja. Tunniussinerliornerit ikiliartorpasinngillat. Minutsit siulliit sisamat. Immikkoortut siullertuulli ingerlapput immaqa taama oqarsinnaavugut. Rundgang taasartagaat. Dommerit talisik qullarpaat. Arsap sumut apuunnissaa aamma utaqqisinnaalluaraluarpaa. Aajuna. Tassa taanna assigiinngissusaat oqarsinnaavugut streg tummarunaarmiuk. Aap. Aila Bibi Knudsen, uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Taanna eqqaaniarlugu tassami K-33 utaqqisarpoq periarfissaq takkunnissaanut. Nuummiut suli periarfissimmaat oqarsinnaavugut takkutinngitsoq måleriartarput. Pilunnguaq Rosing Lille. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Nuuk 17-eraartillugu, K-33-miut 15-eraartut. Sandra Rudberg marloriarluni minutsini marlunni anisitaareernikuummat takussavarput isersimatinnissaa qanoq mianersuunneqartigissanersoq. Karla Beckham isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Naqqatigoortaramiuk, naqqatigoortut iluatsillattaapput, K-33-miut sinaatungaaninngaanniit isertitseriartarneranni. Oo, malunnarpoq. Eqqartorsimagaa taanna. Lone Maria Lukassen. Aamma isuaniingaatsiarami. Ja. Isertitseriarnissamut inissaq aajuna. Inissaqarujussuanngilaq. Taamaattumillu Susie Larsenip ajornartorsiutigivallaanngilaa. Iluatsinngilaarpaa. Utersaartorli isertinneqarpoq Bibi Kielsenimit. Aamma Nuup utaqqimaarsinnerusinnaagaluarpaat arsaq sumunnaqqaarnera ila tamarsuarmi arpannatik. Tamarmik 17-eraarput. Lone Maria Lukassen uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Iliminut pingaarutilerujussuuvoq uani unamminermi. Aamma siornatigut taamaattareerpoq. Kisianni soorluuna allaniit ullumikkut. Ullumikkut. Lone Maria Lukassenip iliminut pingaarutaannginnerusoq. Minutsit arfineq-pingasut aamma soorlu pussunneq. Suu. Nuuk sassasinnerulaalerpoq assersuunermini. Taamatulli alloqarpassaarnerunerpoq. En, to, marloriaannarsinnaavoq. Aajuna, ja, sisamariarpoq. Suu. Amerlanerpai. Kukkulertortoqallattaarpoq tamarmik ulapilersooqattaarput. Ja. Pullaaqilersooqattaarput. Muminnermi eqqartukkatik tusaavallaarsimanngilaat. Aamma unamminerup pingaaruteqassusaa tassani pisooqataariaannaavoq. Aammalu isiginnaartut immaqa nipeqarluarnerat aamma tassani. Taamaammi sikorsuartortunik tusaagatta. Tunniusserialersoq ajattarneqarmat K-33 arsamik aallartitseqqissaaq. Alloqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Aajuna. Aa, taanna. Alloqarnera kingoqqutilaarlugu nuivoq. Minutsit 39, sekundillu 40 ingerlareerput. Unammineq pissanganarluinnartoq, nuannerluinnartoq ingerlavoq. Suli taanna periarfissannguinnissaanut utaqqisinnaassuseq. Ja. Nuup inissinngilaa. Pilunnguaq Rosing Viile. Straffe, ja. Minutsini marlunni. Dommerit oqaloqatigiilaarniarpasipput. Ja. Qanoq kiuneqartinneqassanersoq. Angusinnarlugu. Målmandimut qaninninngorluni inissippoq. Aila Bibi Knudsen imatut annerusumik kinguneqarsinnaarpasinngilaq. Straffiuvoq. Ja, minutsini marlunni attoramiuk. Aajuna. Ja. Sanianinngaanniit attoramiuk. Saneraani ja. Taanna sakatsineqaaq. Sara Nielsen. Uani unamminermi aappassaa, taakku tamarmik straffemik iserput. Isertitsivoq. Team timeout, K-33-miit maannakkut piumasarineqarpoq. Husk nu, vi er i undertal lige nu, så ro på, okay? Træk bold, træk tiden ud. Ikke noget med at stresse og lave dumme skud eller noget. I gør det skide godt derinde, okay? Det er et-to mål, der hele tiden skiller os. Vi er ved med at spille vores spil. Ja. Vi skal passe på, når vi bliver uafgjort, så kommer vi til at stresse, så vil vi bare alt for meget. Bliv ved med at køre det, I gør bedst. Okay? Lige præcis. Kom. Træk vejret, få lidt luft her. Kom. Kom. Kom her. Her, her, her. Kom her. Suu taanna arsartumik ataatsimik ikinnerulernermi sekundit ingerlatinniarnissaat taanna pingaaruteqarmat taanna Mia Egede Rasmussenip arsartuminut oqaatigivaa. Aammalu angummakkaangamik, ulapittuulertaramik, angummakkaangamik suli taanna eqqissisimaniarneq pigiinnarnissaa eqqaavaa aamma Miap. Nuup arsartiuguniuk suli piffissaqaqaaq. Qanoq sivisutigisumik periarfissanngivinnissaanut utaqqisinnaassuseqartigiumaarneq aamma takussallugu pissanganarpoq. Carla de Kamp isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Tunummut sammilluni isertippaa. Suu. Torrallavillugu. Dommerit aamma utaqqilluaramikku uani qanoq pisoqarumaarnera. Nuunu Maria iperaramiuk. Aap. Uppikkiartornerani tigummiinnartussaallugu 3 meterimik siggarnissaa utaqqillugu. Nuunu Maja Lukassen isertitseriartornermini målit napasua ungasinneq toraarlugu isertitseriaqattaarnini immaqa allanngortilaartariaqassavaa. Arfineq-pingasoriarluni isertitsinermini amerlanertigut taakkuuna iserteriartaramiuk. Minutsit 12-nngulerput hunnorujulernermi. K-33 ikinnerullutik angummatingajaavipput. Suli sekundit 10 ataatsimik ikinnerupput. Arsartumik ataatsimik ikinnerunertik anigorluarpaat. Taama oqartariaqarpugut. Målimik ataatsimik ajugaasoraakka. Suu. Minutsit marluk taakku ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Pilunnguaq Rosing-Hviid. Iluatsinngilaarlugulu. Taakku iluatsittuunik Nuup immaqa siuaqqanertik annertunerutissinnaagaluarpaat. Ilikkusersorneqarluaqaagut. Taama oqartariaqarpugut minutsit suli 17-it amigaataapput. Periarfissarsiorput. Minutsinngeqqalaarpaat. Ja, målimiunnguarlugit. Ajunngivissumik. Aamma nangaasoorpasilaarami. Ja. Iserterialernerani Heidi Kreutzmann. Ajunngivissumik tuniorikkaluarput. Clara Nielsen maannakkut isersimatinneqarpoq, taava tunioraateriaaseq Qanorittormiit atorlugu maannakkut ammaariassappat. Torrattaallu. Ilunnguaq Rosing. Målimiittuusumut takujuminaattorujussuussagami arsartut nikorfassuit arlariit akornisigoortillugit isertitseriarneq. Avataaniillu tassa taanna pulaniarpallaarnani ilaa tamatigut pulasariaqannginnami isertitseriassagaanni. K-33 periarsaarsioqqipput. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Immaqaana qasulerneq K-33 arsartuini takkukkiartulersoq tunniusseriarnerliornerit Nuup sukkasuumik saassusseriarneranik kinguneqartut. Malunnarpoq minutsit marlussuit. Ja. Marluk pingasut maannamut pereerput. Aamma maannakkut minutsit 15 kingulliit tassa taakku aallartipput. Aputsiaq Jonathansen muminnermut eqqartorpai. Pingaartumik minutsit 10 kingulliit ingerlalerneranni kikkut qasujaannerunerat malunnarsisarami aammalu eqqarsarluarsinnaaneq immaqa qasunnginnermi piusimagaluartoq. Kataamisinnaasarami Piipi Aila Knudsen sakattarneqarmat K-33 arsamik aallartitsineqarpoq. Sivitsulerpoq, dommerit tallini immaqa erniinnaq kivissagaa, taamaalisoqannguuleruttortoq. K-33 isertitseqqippoq. Nummer 11. Naja Nuka Pierre Christiansen. Kingusinaartarnerit. Ja. Oqaloqatiginneranni immaqa arriillisinnera takulaarsinnaaruttoripput. Minutsini marlunni soorlu. Suu. Innerpaamik aajuna arriillisinnera. Aajuna. Takussavarput. Ja, ilumut pulasoq. Ja. Suu. Aamma eqqartorneqarsoq tassami. Ja. Aappaluttuusinnaagami aamma. Aap. Ilummut pissinnerani. Aajuna. Tigugamiuk. Qungasiatsigut. Ja. Aamma eqqorlugu. Taanna dommerit ukioq manna tassami pisarnertut ukiut kingulliit taanna eqqumaffigineqalernikuuvoq. Eqqumaffigineqassasoq unammersuarnerit sioqqullugillu aalajangiunneqareernikuuvoq. Aappaluttulertinnermik toqqaannartumik una kinguneqaraluartoq kisianni ilimanarpallaanngilaq. Ja. Unamminerup tulliani peqataasinnaajunnaassutaa-sinnaanissaa tunnali unammersuarnermi ataatsimiititaliap aalajangigassarivaa. Nuup målimiittua nummer 19. Atinnguaq Enoksen assiilluarpoq. Sinaaniillu Aviana Rasmussen isertitani siulleq isertillugu Nuuk 23-artippaa. Minut 17 ingerlareersoq immikkoortup aappaani. K-33 suli minutsi ataaseq ataatsimik ikinnerulaartussaapput. Malugingaatsiassavaat Aila Bibi Knudsenip unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarnera. Taamaappoq. Eqqumaffigineqarnera arsartut allat taama inissaqarnerulernerannik kinguneqaqattaarami. Aappassanik nummer 11. Nuka Pierre Christiansen. Isertitsivoq. Aamma Aviana Rasmussen isertitsivoq. Tassa taanna eqqartoreertorlugu ungasissarsuunngitsumi. Nuunu Maria Lukassenip måli napasua ungasinneq. Ja. Saneqqusungarlugu isertitseriaqattaarnera immaqa allanngulaartariaqalersoq målmandip taanna piareersimaffiginerulermagu. Allannguallatsippaa isertinngeqqalaalaarlugu. Torrallavillugu iserteriaraluarpaa Julia Steenholdtip målimiittulli. Angumeralugu anisimmagu Nuummiut saassusseqqilerput. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut, Nuuk periarfissarsiorpoq. Aviana Rasmussen misileeqqikkaluarpoq. Minutsit isersimaffini aamma taassuma atorluarpai. Taamaappoq. Unamminerup pissanganarsileruttorfiani isertitat marluk pingaarutilerujussuit isertippai. U-33 periarfissarsioqqilerpoq. Minutsit 11 periarfissarivaat målit sisamat anguniarnissaminnut. Ajornavinngilaq, kisianni kukkunersaartariaqarpoq. Aamma periarfissannguinnginnami suli Dorna Motzfeldtip isertitserialernerani. Assersuisut ataatsimik ikinnerupput. Aviana Rasmussen. Pingajussaa isertitsivoq. Sinaani kissattoorpoq. Aap. Inuusuttuarartatik marluk maannakkut isersimatippaat, Lulu Kleemann nummer 7 kiatilik aamma Aviana Rasmussen nummer 15 kiatilik. Inuusuttuaqqat unamminerup pissanganarsillattaasup ingerlanerani taamaasillutik aamma akisussaaffimmik tunineqartunut ilaapput. Sukataarluarpoq Naja Nuka Bjerre Christiansen. Malunnarpoq assut iserluarami aamma uku isertitani qiimmaallaatigalugit. Christina V. Lange isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nuuk 26-artillugu. Unammineq sioqqullugu Nuuk pilersaarutigereerpai. Maannakkut aatsaat unamminerup minutsit qulingiluat sinnilaaginnarlugit naammassinissaanut amigaataalernerani apuukkiartugaalerput. Unammineq sioqqullugu Jørgen Isak Olsen oqaloqatiginerani eqqartoramiuk unamminermi siullermi iluatsinngisartik, tassalu sukkasuumik saassussineq uani unamminermi atorneqarnerusariaqartoq. Taanna iluatsinnaveeqqagaluarpaat minutserpassuit. Maanna tassa unamminerup tamaanga killinnerani taanna arlaleriarlugu takullattaalerparput. Aamma una Pilunnguaq Rosing-Lille. Arsaq qummoortippallaarlugu tuttaartikkamiuk. Sukkangaarmat aamma ilai malinnaanngitsooramik. Team timeout kingulleq K-33 atulerpaat, tusarnaalaassavagut qanoq minutsit kingulliit iliussamaarnersut. Prøv at høre efter. Cirka 10 minutter, 9 minutter tilbage, og der er seks mål imellem. Vi skal ikke fokusere så meget på målene nu. Nu skal vi bare samle os selv op igen. Vi begynder at stresse det, vi har snakket om. Lige så snart vi stresser, så kommer vi for tæt på forsvar, og så laver vi de dumme fejl. Lad være med at drible inden foran forsvaret. Hold afstand, få gang i backsene. Rundgang, fransk kryds, få gang i dem. Hellere få noget mere afstand, så få skuddene ud fra. Vi skal have gang i nogle skud fra bommene igen. Centeri. Godt. Ro på. Ja, ro. Aftale ingerlatilaartigu oqartugut, vi lader højre fløj køre, så mønter der kun noget, der ret der. Så rykker vi lige der, og Hør, hvad der bliver sagt. Qiimani aamma. Aap, unamminerup tamaanga killinnerani målit nikingassutaasut arfinilinngornerat allanngortikkuminaasseqqasoq Mia Rasmussenip toqqaannaq oqaatiginngikkaluarlugu taamaattoq arsartuminut eqqartorpaa målit eqqarsaatigivallaarnagit namminneq arsarnerup iluani suliassat isumaqatigiissutaareersut taakku naammassiniarneqartariaqartut. Ungasilleqqilaarlugillu assersuisut massakkut qanittuararsuanngortaramikkit aqqamanilu driblileraangamik arsaarteqattaarlutik taannalu kontranik kinguneqaqattaarami. Ajunngivissumik isuata tungaanut apuukkaluarpaat. Ammarluavikkaluarpaat. Sunamita uani saassussinermi silissavaat Christina Wieland maannakkut anisimatinneqarallarpoq. Anisimagallartarnera unamminerup ingerlanerani akuttusarpoq. Immaqa ala kingusinnaarfigingajakkamiuk aap, tassa. Ja. Minutsini marlunni anisitaasariaqarami. Taanna dommerip aalajangiinera assartoruminaappoq aana. Ja. Una sioqqutilaarlugu. Ja. Bibi Kielsenip aappassaa minutsini marlunni anisitaanera taamaasilluni pivoq. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamaasilluni Nuuk finalimut qanilleriangaatsiartussanngorpoq. Uani una tassa unammineq naammassippat ajugaassaguni taanna aamma ilimanartorujussuanngorpoq. Ja. Uani amerlanerualeraangamik Nuummiut ulapippallaartoortaramik taamaammat massakkummi atorluarpaat sinaanut tunioraallutik. Nadia Kreutzmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Talerpik taakanngaanniit Saamiup inissisimasarfianinngaanniit isertitseriaraangat taama målmandit arlallit akunnattuungassutigisarpaat qanoq asseriassanerlugu. Aatsaannarpasumi aamma taama pisoqannguatsiarpoq. Karla Dikam uani unamminermi aamma arsarluarpoq. Team timeout Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Allannguinngilagut. Forsvaritsinni suli taanna utersimaarneq ingerlatiinnassaapput taakani siuarpallaalaartaqattaarunnaarlusi ila uninnganilaatsi arpaffissanngoraangat arpakkumaarpusi. Taava maannakkut sidste 7 minutter. Hey, så er det frem. Ila. Sukkasuumik, sukkasuumik. Aa, arpatsuut. Kan godt. Aa. Op. Allannguilersaartoqanngikkaluarpoq. Ja. Kisianni maannamut ingerlanerup allanngortinneqarnissaa minutsit kingulliit. Jørgen Isak Olsenip arsartuminut eqqaasitsissutigivaa minutsit arfinillit. Amigaataapput timersoqatigiiffiup Nuup sapaatiuppat finalertoqarnissaanut qanilleriangaatsiarnissaanut. Assersuinermi siuarpallaarnaveersaarnissaq, saassussinermi kingullermi siuarpallaaraangamik inissaqartilertaramik K33 taamaalilluni aamma oqarsinnaavoq måli akikitsut pissarsiarisaramik K33-miut. Minutsit tallimat sekundillu 45 amigaataapput, sekundillu aamma suli 25, K33 ataatsimik ikinnerusussaallutik. Ulapippallaarneq aamma, ja. Suu. Oqarsinnaavoq pisariaqanngitsumik ila. Aap. Aap, Nuuk ajugaasussanngorunarpoq kisianni unammineq immaqa isiginnaaqqilaarlugu aammalu oqaloqatigiinnermi eqqartugassaqaalupput. Ja. K-33 unammisarneqangaatsiarnerup nalaani iluarsiniagassaqalunnikuupput maanna iluarsiartulersunik. Paula Beckham eqqisseqqinnaarluni. Presserneqarnani. Joo. Uani pressertittussaagaluarpoq. Tassa isuatungerpiaaniittoq. Qanoq pisoqalernera qajutsisimannguatsiarlugu. Ja. Ugguarpasittupiloorujussuuvoq aamma aatsaannaq. Nalunngilaa nammineq suliassarigaluarlugu. Iluatsilluartaqattaareerlugu. Aviana Rasmussenip tamatumuuna iluatsinngilaa. Ukua amerlanerunitik Nuummiut atorluanngilaat uani unamminermi. Anisitaasoqartillugu K-33 arlaliugaluarput minutsit aamma taakku qivialaarsinnaavaat isiginnaaqqilerunikku una unammineq. Minutsit 10 kingulliit K-33 isertitsisarnera unikaallaqqasorujussuuvoq. Aamma nukippassuit atornikuuaat. Titarneq qaangerlugu. Lulu Kleemann assersorneqarmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Tippo Rafaelsen strafferluni isertitseriartuussaaq. Isertillugulumi. Uani unamminermi isertitaasut pingajuat. Nuuk 28-aartillugu, minutsit pingasut sekundit tallimat amigaataasut. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat minutserpassuarnik aliikkusersorneqarluaqaagut uani unamminermi. Aamma isiginnaartut nippassimaarluarnerat. Assut. Assut qiimmassaataannguatsiarami arsartunut. Ungasianiit Ronna Motzfeldt isertitsivoq. Aamma team timeoutip aappaa Nuuk atorusuppaa. Tassa 0-0 iserput. Sidste 3 minutter. Aatsaannguartut suli sukkatseqqilaannartut. Angribitsinni sukkanerulaartariaqarami kalaa ila arsarnerput sukkatsilaarlugu. Ingerlaannaq krydseqattaalaarlusi ajunngilaq. Iluatsinnissaarsi. Tassa imatut allannguerujussuanngillat, immaqa oqarsinnaavoq piffissaq ingerlatinniaannarlugu aammalu atorniarlugu una team timeoutertik. Aap. Tiguaat. Minutsit kingulliit pingasut arsarnertik saassussinermi sukkatseqqilaarlugu eqqartorpaa Jørgen Isak Olsenip. K-33 ullumikkut Nuummut taama unammillerluartigimmat Nuuk unammillertigilluagai unamminermi siullermi. Iligiit unammilerunikkit qanoq ingerlajumaarnissaa taama takussallugu pissanganarpoq. Assut. Taakku pointit sisamat ilungersuanertaleqqaarlugit Nuuk pissarsiarivai. Ronna Motzfeldt assilluavikkaluarpoq. Kisianni feltip iluani iluaneereersuni. Amillakkami taamaalluni Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nuanne Maria Lukassen. Appakaalluarfilluni. Qulissaa isertitsivoq. Ja. Uani unamminermi arsarluarnerpaata imminut nittarsaalluarpoq. Suu. Piukkunnartuni. Siunnersuisoq titarnerup killinganut tunniutinngialluinnaraluarpaa K-33-miut. Christina Vilavi. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamaasilluni Nuup Tassami iligiit sisamaapput, finalimut angupput. Ja. Suu. Aappassaa ajugaapput. Suu. Anguneqarsinnaajunnaarput. Suu, GSS taanna ajorsarfigigaluarunikkuluunniit GSS suli unammisussaavaat. Ukua tulliuttut K-33 aappassaa ajorsarpoq. Iligiit ataasiarlutik ajorsarnikuupput. K-33 GSS-ilu taakku unammisussaavaat. Tippu Rafaelsen isertitsivoq. Atagu takoqqaalaariartigu ilumut qulakkiivinnersoq. Iligiit ataasiarlutik aap ajorsarput. Kisianni marloriarlutik ajugaassagunik, ja, pissangatitsileriaannaapput. Kisianni una apeqqutaasarami pointitigut naligiittoqarpat, akunnerminni unamminerat pointeqatigiit, ja, qallunaat taasarpaat indbyrdes kamp. Taanna siulliusaarami. Akakkua Nuummiut nuannaartorujussuupput. Målinik arfineq-pingasunit ajugaapput. Muminnermi taama isikkoqanngikkaluartoq. Aap. Tassa. 23-arput. Nuuk 31-artoq. Utaqqiinnalerparput Lulu Maria Lukassenip arsarluarnerpaatut toqqarneqarnissaa. Tassa. Ilimanaateqarnerpaajuvoq taanna. Tassa aqagu tallimanngornermi. Unamminerup naligiiffiusorujussuarmi inisseqqanerani ila Lulu Mariap ukua isertitaa qulit. Unamminermi taama pissanganartigisumi. Ja. Aamma unamminerup aallartinnerani piareersimalluarnera malunnarami. Toqqagaanngikkaluaruniluunniit imminut tuimigut pattalaarluarsinnaalluarpoq. Atagu saariartigu qanormita. K-33-minngaanneersoq Pipi Kielsen. Aamma ajugaasuersuusuaannartariaqannginnami. Ja. Saassussinermiinnaanngitsoq. Assersuinermi aamma. Taamaakkami. Sulilluarami. Taanna aamma maluginiarnarpoq ullut kingulliit arsarluarnerpaat toqqarneqartut isertitsinerpaajuaannaratik aamma assersuinerup pingaaruteqassusaa soorluuna aamma tassuuna ersersorniarneqartartoq arsarluarnerpaanik toqqaasoqarnerani. Kisianni aamma Lulu Maria Lukassen tuiatigut pattalaartariaqarpoq. Tassa arsarluaqaaq. Taamaalluinnarpoq. Tassa aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut arnani GSS aammalu Iligiit unamminissaat aalajangiisuusussaasut GSS ajugaassaguni tassani GSS aammalu Nuuk finalimut angutissapput. Unammineq tulliuttoq aamma pissanganartulerujussuusinnaavoq, Nagdlunguaq aamma Aqissiaq angutini unammilerput. Unammineq taanna aallartileriarpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.